Hei, ma olen Anneli, elukutseline taralugeja, selgeltnägija ja suhted tervendaja ja vaatame siis üheskoos, et mis see nädal meile toob. Selle nädala põhienergia on siis edasiliikumine, just nimelt igasugusest kurbusest ja ootusest, et teised peaksid sinu vastu lahked olema. Sest ega elus ei anta meile seda, mida me väärime, vaid seda, mida me aktsepteerime, nii et on aeg siis tõesti juhtimine enda kätte võtta. Lõpetada endale valetamine või siis see, et sa väldid ennast väljendamist, sest kuidas sa saad õiglast tasu, õiglast kohtlemist, kui sa midagi ei ütle. Et on aeg minema kõndida kõigest, mis tekitab sinust sellist tunnet, et ma ei ole päris kindel. Kui sa ei ole päris kindel, siis on ju ei, sest sinu kõhutunne juba räägib sinuga. Ja isegi tundub hullumeelne, lausa rumal oodata, et nüüd ma saan enda elus tõelise armastuse ja tõelise õnne osaliseks, siis vaata endasse, miks on selline tunne, et see on kuidagi nagu mingisugune lihtsalt unistus. Miks ei või see olla reaalsus? Ja luba endale asju suuremalt näha, nüüd on aeg uus maailm luua. Millises maailmas sa päriselt elada tahad? Kas selles, kus kõik sinu lähedased võistlevad sinuga, kus kogu aeg on mingisugune võitlemine ja võistlus või selline maailm, kus siis on kodune, hea, turvaline, hoidev olla? See puudutab ka inimesi sinu ümber ja sinu suhet iseendaga. Ühesõnaga, kõik, mis tekitab su sees segadust, on tegelikult miski, millest sa ei taha panustada. Nii et ära valeta endale. Need lood tuleb nüüd ümber lükata. Mis lugu sa endale räägid? Väga tugevalt ikkagi vooleb läbi see, et tahad rohkem balanssi oma elus, et uued uksed avaneksid, sest vanast elust on tegelikult väsimus, mis kogu aeg on sees ja tahaks sellist füüsilist naudingut rohkem ja lihtsalt elu, kus ei ole kogu aeg ots otsaga kokku tulemine ja selline ootamine, kas elu minu vastu ka lahke on. Muidugi on, aga sul tuleb ka ise midagi ära teha. Siin on sellise juhi kaart. Tuleb hakata ise juhtima asju, mitte oodata, et keegi teine seda sinu eest teeks. Hirmud tulevad esile, aga jälgi seda elevust või seda rõõmu või seda sellist loomingulist energiat. Sa saad endale luua kõik, mis vaja. Ja kui sa oled kahe otsuse vahel, siis vali see, mis pakub sulle rohkem rõõmu. Vaata oma sisemise lapse sisse, küsi tema käest, kas sa tahaksid seda teha. Kui vastus on jah, siis lase käia. Kui vastus on siis on ju ei tegelikult. Sest miski, mis ei paku sulle rõõmu juba praegu, miks ei peaks sulle 3 nädala pärast, 3 aasta pärast, 30 aasta pärast rõõmu pakkuma. Aeg on seal, kus sa teed valikuid juba praegu mõeldes kaugele tulevikule. Ja see tegelikult loob sulle ka küllust ja kaitset ka, hoiab sind ära stressi eest. Praktilised asjad, ma näen, et siin loksuvad paika, usalda seda tunnet. Suhetes sel nädalal on siis väga tugevalt vaatuse all see, kas sinu partner mõistab sulle kohut, kui sa oled edukas ja tähistad oma saavutusi, kas ta võistleb sinuga, kas ta proovib sind väiksemaks teha ja tahab, et sa oleksid kodukana siin mõnel juhul isegi või siis kodune tuflialune, aga sa ei soovi sellist elu ju tegelikult. Siin on näha, et sa tahad ikkagi olla ekspert oma alal, selles hea, mida sa teed, olla väärtustatud, austatud ja see võistlemisenergia ei sobi sulle lihtsalt. Kui 2 inimest ei ole tiim, siis nad ju võistlevad üksteise vastu, mitte üksteisega koos. Nii et on aeg üle vaadata, kes tõesti siis toetab sinu edasist arengut, sinu edu, kes tõesti austab sinu teekonda. Sest kui teine inimene paku sulle seda kindlustunnet ja ei loo sinu ellu mingit väärtust, siis tegelikult see, et sa tunned ennast ebalevalt, kas ma nüüd pühendun sellele, kas ma ei pühendu, see on õigustatud ja paljudel siin tulevad lahkuminekud esile, aga see kuum külm edasi tagasi, see tuleb ära lõpetada lihtsalt sellepärast, et tegelikult see toob su ellu lihtsalt stressi ja hoiab tagasi ka raha, sest see kodu ja see ka suhte baas on ju see, mis toob seda rahutunnet, kus sa saad ennast maha laadida, jälle täis laadida. Keegi on sinu poolel, keegi kaitseb sind. Aga kui suhe ei toeta isegi praktilisi asju elus, näiteks partner ei maksa isegi sinuga koos üüri ja muude kulude eest, elab sinu kulul ja kritiseerib ka veel peale kauba, siis kas sellel on väga palju mõtet. Ja muidugi me räägime siin armastus on ju armastus, aga vahest armastus ei ole piisav ja tuleb ka ise ennast armastada. Ja suhetes üldse tuleb ära lõpetada endale valetamine, et siin väga tugevalt tulevad esil valed, et kui sa tunned tegelikult, et sina pead väga palju tegema, kõik on sinu käes, nagu sa näed siin pildil, siis tegelikult sa tahad ju balanssi. Nii et tuleb avada uus uks, rääkida läbi, kuidas me saame tegelikult teha asju nii, et mõlemad panustavad, et see tundub võrdsem ja sa saad olla ju lahke, aga samas juhtida seda protsessi. Et juhtimine on nüüd sinu käes. Nii et lase käia. Ja siin on näha ka, et paljudel on intiimsusega natukene keeruline, sest liiga palju asju on korraga kukil ja see on siis ju partnerile ka hea, kui asjad natuke rohkem ära jaotada, sest siis saavad mõlemad olla lõdestunumad,
tulla üksteisega natukene rohkem kokku ja aega nautida. Suhete suurim proovikivi sel nädalal ongi see, kui sina tähistad mingit edu või mingit saavutust ja ei olegi äkitselt lihtsalt see, kes teise eest hoolitseb või on kodu aeg kodus ja teise jaoks olemas, vaid keskenduda endale, siis mida su partner teeb, kas ta näeb sind kui eksperti, austab seda või proovib ta sind väiksemaks teha, sulle kaikad kodaratesse loopida, kritiseerida, leida põhjuseid, miks tegelikult sa ei saanudki nii hästi hakkama või mis sina nüüd ikka. Kui sinu praegune partner toetab neid asju, siis siin on tõelise hingesuguuluse ja õnne märgid, et see suhe võib tõesti kaugele minna, ka terve elu kesta, kui te mõlemad selle nimel tööd teete. Ja kui su partner ei toeta seda, siis on lihtsalt rohkem stressi, rahalist pinget ja tegelikult sa ise ka ei suuda partnerile ära pühenduda lõplikult, sest sa otsid temalt seda kaitset, seda toetust, mida tegelikult ei tule. Kui seda ei tule täna, siis miks peaks seda tulema 10 aasta pärast? Kas sa sellises energias tahad jätkata? See on nüüd sinu otsustada. Aga ega asjad ei muutu nii. Kui inimene ikkagi võistleb oma partneriga, siis ta tavaliselt jääbki võistlema, kuni ta endas mingit ebakindlust ära ei lahenda. Vallalised siis on selline tunne, et tahaks seinad ette panna ja mitte suhelda, kui peab väga tugev näima. Ehk siis selline fake it till you make it, see nagu väga ei toimi, et peab näitama, et sul on kõik väga hästi, sa oled väga edukas, õnnelik, rikas, et see tekitab tegelikult väsimust ja siis pigem ei tahakski suhelda ja väga hea, sest kui tõelist suhtlust ei ole, siis mis selle mõte on? Et kui siis oma stressidest, oma päris minast ja oma päris tegevustest rääkida, siis see suhe ei ole ju ehitatud õigetele alustele. Nii et parem kohtu, räägi kohe asjast ja vaata, kuidas see inimene siis sind vaatab, kas see tekitab temas hirmu, ta jookseb minema või tekitab see temas elevust, et lõpuks ometi keegi räägib ausalt ja tõeliselt suurepärane või ta mõistab sinu üle kohut, vaata, kuidas ta reageerib, sest et kui me avame enda kaardid, siis on teine inimene sunnitud sama tegema. Isegi kui ta vaikib ja midagi ütle, siis see on ka kaartide avamine, ta näitab sulle oma tõelist reaktsiooni, kui ta näeb su kõige tõelisemat versiooni. Sest see on vähitav ja selline näiline maskide kandmine. Sel nädalal võid sa ligi tõmmata energiavampiire, siin näitab väsimust, sellist sunnitud konfliktide mahavaikimist ja vältimist, kus sa ei saa tegelikult rääkida sellest, mis sa päriselt tahad. Need inimesed võivad vahest tunduda väga lahked, aga tegelikult nad imevad sind energiast tühjaks, nii et ära mine lahkus ohvriks, kui nad sulle tähelepanu pööravad. Kui sul on sisimas segadus kellegi suhtes, ta tundub lahke, aga miski nagu päris midagi ei meeldi mulle. Sa usalda seda, sa ei pea leidma põhjuseid, miks öelda ei või miks lihtsalt mitte kellegagi suhelda. See on okei. Või siis võid talle lihtsalt öelda, et kuule, mul on hetkel vaja eraklikku aega. Just nimelt see tuleb esile siit. Nii et ära tunne ennast halvasti, sest see on sinu energia, mida kulutada ja anda inimestele. Ja tõesti siis kõik, mis ei too su ellu stabiilsust, vaid röövib seda, siis ei ole väga tuju sellega tegeleda. Väga hea, sest ega aega ei olegi raisata. Ja näitab siin, et kui sa tahad oma tõelist hingesugulast leida, siis juba algusest peale jälgi, et asjad oleksid võrdsed ja ausad, ehk siis kuidas te asjadest tasute, kuidas te asjadega toime tulete, kuidas on rollid jaotatud. Kui sa juba käid esimesel kohtingul, siis seda on ju näha, kes mille eest maksab, kes ust avab, kuidas see kõik käib. Et katsu õppida teise inimese käitumismehhanismide kohta. Kui sa oled naine, siis lase mehel, siis härrasmees olla, kui sa härrasmeest tahad. Kui sa ei lase tal ennast daamina kohelda, siis ei saa ju pärast olla pahane, et ta seda ei tee. Ja kui sa oled mees, keda tavaliselt naised siis liiga ära kasutavad, siis ära anna liiga palju. Anna piisavalt, ole härrasmehelik, lahke ja aus, aga ära nüüd viimast senti hinge tagant ka kohe ära anna, et naist mingisse luksrestorani viia. Palju siis kõik tuleb välja teenida läbi üksteisele pühendumise ja näitamise. Tõesti jälgi siis seda, kuidas teine inimene saab hakkama sellega, kui sa oled edukas, kui sul läheb hästi. Kas ta elab sulle kaasa selles mõttes, et ta mõtleb sinuga koos, et väga äge idee, tõesti see on väga kihvt. Või siis ta kohe proovib mingeid enda saavutusi esile tuua, et sinuga võistelda justkui. Või siis ta lihtsalt läheb väga elevile justkui sellest, et sa oled edukas, sul on mingid võimalused. Et kas ta otsib mingit staatust või kedagi, kellel on raha või midagi sellist, et sellised võtjad ja energiast tühjaks imejad natukene kipuvad praegu kohale ilmuma, aga ole juht, ütle ei kõigele, mis ei ole eluterve. Sa tunned selle tegelikult ära. Vaata, kuidas sa ennast tunned pärast kohtingut. Kui sul on rohkem energiat, väga hea, kui vähem, siis tõenäoliselt pole väga mõtet asja jätkata. Sest isegi kui keegi tekitab suurt elevust, tohutut
see võib olla manipulaator, et siin tulevad ka sellised energiast tühjaks imejad esile. Ja siis sa tunned ikkagi ennast tegelikult väsinuna. Jälgi, mis tunne sul energeetiliselt on. Tegelikult annab sulle väga hea pilguheidu sellesse, et mis energiat teine sinu ellu on toonud. On okei hoida oma müürid ees, siin on uks, kui inimene tahab, ta võib siit läbi tulla, aga igalt poolt ei pea ligi laskma. Et mõtle rahulikult, vaatab, kas teie omavaheline suhtlus sujub, on see loomulik, on see rahulik, on see lihtne. Kui see on väga intensiivne, see on kahtlane, tavaliselt manipulaatorid teevad asja kohe intensiivseks, et nüüd ma ei tea, kõik sinu juures on nii võluv ja imeline. Realistlik inimene näeb nii head kui halba ja aksepteerib seda, austab seda. Aga manipulaator ütleb, et sa oled kohe see kõige vägevam inimene maailmas. Võtta rahulikult, vaata, mis selle inimese sees tegelikult on ja kas ta pakub sulle õiglast käitumist ja õiglast suhtumist. Rahaasjades siis ka öeldakse, et selleks, et elutervel moel edasi liikuda, tuleb sul ikkagi võtta juhtimine enda kätte ja siis sa lood endale selle külluse, mis on vaja. Sest kui sa senil oled lootnud kellegi teise lahkusele, et keegi teine justkui märkab sind, paneb sind särama või õpetab sulle midagi, mis aitab sul siis tõesti oma unistuste elu luua, keegi, kes etendas eksperti, valetas ja tegelikult ei aidanud sind. Nii et mingisugused investeeringud ja asjad, milles inimesed on natuke pimesi investeerinud, need vajuvad nüüd ära. Tuleb ikkagi ohjad enda kätte võtta, õppida rahanduse kohta ja näitab ka seda, et kui sul on mingi lugu rääkida enda kurbadest kogemustest, südamevalust, rahalistest läbikukkumistest, mis iganes see on, kus sa tundsid ennast abituna, aga läbi mille sa siis jõudsid ikkagi tegelikult enda elurõõmuni ja lahendasid selle olukorra ära, et selle loo jutustamine aitab sul raha teha. See näitab, et sa oled läbi kogemuse suutnud luua ise eluterve sellise rahalise struktuuri ja külluse. Siis vahest enda inimliku poole näitamine mõjub palju usaldusväärsemalt kui see, et me oleme lihtsalt väga professionaalsed ja räägime kõigest hästi tõsiselt. Sest see ei ole tegelikult inimlik ju ja läbi eksimuste, kes tõuseb ja see, kes tõuseb läbi eksimuste uuesti, selles on sitkust, selles on visadust, selles on leidlikkust. Nii et õppigem seda hindama. See nädal siis õpi võimalikult palju rahanduse, ärinduse, enda elu juhtimise kohta. Sest see tõesti kasvatus tugevust ja õpetab sind millele ja miks pühenduda ja kuidas siis mitte enam reaalsusest irduda. Sest sel nädalal tulevad esile väga tugevalt igasugused sõltuvuslikud käitumised, igasugused varjumustrid, mis sind takistavad. Et sa õpid hästi palju sel nädalal, luba endal seda teha, ole avatud, ära kritiseeri ennast, vaid näe, et see on lihtsalt sinu õppimiskoht, mis päriselt sind õnnelikuks teeb ja mis on vajalik selleks, et sinna poole tüürid. Me kõik oleme siin selleks, et õppida, kõik on hästi, kõik on omal ajal omas kohas, et ole endaga lahkem ja vaata tuleviku poole. Üleüldse, kui sel nädalal tulevad esile hirmud, siis keskendu sellele, mis sind elavdab, inspireerib, see maagienergia, mida sa saad luua. Aga selline tunne, et tahaks kaitsta oma isiklikku ruumi ja see on okei. Sest praegu sa vaikselt valmistud selleks ja lood oma enda uut maailma. Ongi selline seisaku energia pisut, pood on siis seisak, kus sa siis vaikselt teed tööd tegelikult enda ja oma teejuhtidega, terendad oma südamevalu, oma abituse tunnet, igasuguseid selliseid negatiivseid emotsioone ja käitumise mustreid, mis üles tulevad. Ja kui sa sellest kookonist siis väljud, siis sa oled tegelikult rohkem balansis ja leiad tähelepanu siis oma uue energiaga. Sest kui sa oled teinud läbi mingi transformatsiooni, mis on siis selle nädala sümbol, ongi siis transformatsioon, fööniks, läbi tule enda uueks loomine, siis teised näevad ka seda. Ja sinu ellu hakkavad jõudma need õiged inimesed, need päris hingesugulased. Nii et transformeeri ennast mõnuga. Ja kui on mingid küsimused, millest sa tahad täpsemat selgust, siis ma olen olemas, anna mulle teada, saame aja kokku leppida ja sulle sinu enda lugemise teha. Aga seniks järgmise nädalani.